Game 3 decision na ni. Inggoy, JC o Galdrin. Kontra dito sa ay atang o taga Brili. Gagaw ni Orly. Si Raymond. Si Baroy o si Bani. Si Tio Lutak. Kaliyungan. Dalagit. Yawa. Banati daw ya? Kaya game 3 na ni. Tawag 100 rang per game na ni. Lingaw na kayo sila. Ano ay JC bay? Ah, grabe ako to. Gambay yung gulang bungot ra sa kokok dong. Tris na ni Ron? Tris dito? Tag 300 na. Tris na ni. 100 ang per head. Sugang mabata bago pa kaning bali-bulaan na diri oh. Daghan na kayong tao. Bukid kay diri tabi. Ay ang lasang diri oh. Three 0 na tatbang. Tres na Dres Tagalutak. Diri nalob ni diri. Kagamuan ning nanulong. Anna gahiya tong gagang Orly bayo. Motoy Ryan bay. Ryan Madigos. Shout out ni Bay Raymond Talaba. Imo ni silingan bayo. Taga Barili. Nawa pagipasakat. Kasakayan pa kay sulong taga diri gud nalob. Serve ni Aldrin. Allah, grabe nakatimbre. Ah! Oh, terus gamay oh. Point gid diri bay. 1-3 score. Tininod na gini niya bay. Tinod na gini ha. 300 na gini. Tanda. Lawi gid oh. Sir Ryan. Arimon. Suga servisyo Raymond bay. Raymond Madigos. Maniyatang dari sila dito. Taga Atbang dapit. Layat ba? Tus pang. Muna inggoy taga nalob latawan nalob. Nanulong diri. Sa Lutak Kaliyungan. Kini ba JC side ball gyud. Oh na. Lah. Kita na. Tulak ko. Dala po bay. Grabe na kalap. Latigo. Ini. Ah. Layat wa ni tawar to. Blind bay. Grabe yung blind ito. Ray lang ko Andre Kalasero. Ako ng referee. Bay Jomar. Na. Side ball. Side ball gida. 3-5 score. Bay Inggoy. Team Nalob. Na. 3-5 gyapon. Guwapong balibulan eh. Pwede mag danlong magulan. Grabe ya JC. Kabay JC bay. Grabe ni counter na. Bale. Perti naman bata. Change court yun. Guwapo servisyo bay. Kusog-kusog yun. Oo. Wala bani. Ni bani Tagalutak. Awigid bay tiraha. Servisyo na po sa team na Nalob. JC boy. Agay, dala po. Grabe yung Inggoy na post man. Di ba Inggoy na post bay? Libog sa matira. Na, masulod. Si Tina gyud. Delikado ang team sa Nalob ba ni. Sir Bani. Bani atang diri sa ano? Lutak Kaliyungan. Na. Arihan nyo ba yung mga bago pa ni practice yun. Pisa-piso ra. Sugot 3.50 ulo ni. Side by. Uy, oh, Inggoy. Patublaw-tublaw man. Lo, Inggoy. Tublaw sa Inggoy. Ano, grabe yung Inggoy. Ngising-ngising lo. Kali sa katutar Inggoy ba? Hindi ba Inggoy ah? Aldrin. Kauban sa taga Nalob. Pick up nila ni. Lo mga bata na ba? May nang panuwa. No na. Bikila bay.
5 City na gyud. Aldrin serve. Man, di na makuha bay. Lipat no. Perti nakalipat yun. Abot ka mo. Size na score. Size City usa na lang. Serve sa size. Tulak na sa bay. Dala pang Remo no. Awi yun ta bay. Turo na uli balik. Kini. Una. Ano na to na sa dop? Awa mo sulod eh. Walang kabot. Pakita ni taga Barili bay. Lato sa sila sakto. Ulal. Kini nag-serve Raymond ni Onawa. Biya. Dughan ng kontra. Gagaw ni Bay Orly. Orly klase sa volleyball. Awi na ginoon. Nahunong nagduwa ni mata balik-balik na sa duwa. Serve sa team Nalhob. Lah. Side out na sad. 8-6. La Rimon. Tulak ra. Kopang bani. La anna. Nuibi na gyud. Pasakay pa sila oh. Sir Baroy, Mani Baroy. Bani. La Rimon oh. Pak. Si Riches Kina. Awi boy. City Nuibi. Na. 8 na bay. 8 Nuibi na. Usa na lang yun. Para iguales na ni. Serves taga Dalhob. Ning Dalhob taga Maslingan naman ni. Na. 8 Nuibi side out yapon. Bani, tulak na Inggoy. Grabe ya Inggoy ha. Kulamos man ba Inggoy? Kabuta ta lagi. Sulod gyud to goy, wa pa init. J8 score. Allah. Ay nang kalipat bay. Aldrin serve. Ingkamot ning mga bata gid. Practice ning mga bata. Oh. Grabe, gudipinsa ba? Pao. GC. Agay go. Panas kilid. Raymond. Kita service wa. Ay. Grabe dipin sa bani ha. Awi na. Kana lang tikas iuli ka kana tikas. Side ball ito niya. Na. Dalas kahit baga. Doi BJs. Usa na lang. Bay Inggoy. Pareguales ni Bay Inggoy. Allah. Anna. Side kayo. Side gipurma bay. Guales na gido. Nakapas na gid bay. Nagatugdon man. Guales gis na oh. Game 3. Katawan na gamay si Inggoy dito. Sige sina. Pahit lang. Ayay. Da pa. Ito na. Sasaya nga bay. Guales side out. Guales side out din eh. GC Guales. Lado ay nagtira si Aro. GC dito. Tulak na bay. Piti na ba Inggoy oh? Para unsi na gyud para last ball. Para last ball ni. Anna ba Inggoy. Last ball gyud. Peking taga naloban ni bay. Delikado para game na oh. Wala nawi man ba yo? Nadali bay. Limulibag. Nadali gyud. Na pa madaog ga. Iyay. Kuy kumpiyansa gyud. Delikado man eh. Na. Masayad gid bay. Pahit na kaning duwa oh. Anna ni tas kilid. Warning last score. Serve sa warning. Anna. Igualis na bay. Igualis last na inoon. 5-5. Nagmupuhin dito dog yun. Wa na may exness karon bay. Para gimbal. Allah, kuyawa ha.
Para gimbal. Pahit lang. La. Ito na. Kulating. Try. La, para gimbal dito ha. Muspiat diri. Daog na dito. Anan. Wa na nakatulak si Ingoy. Astilan. Kalabo, kalubog. Kalamihan tulak ka goy. Tuwa man sa pangpanggitan ni mo. Istiya. Pagspiata ka. Kuan lang lalugan ng tabay. Regalo na kita to. Para Pasko. Kini mo daog drink purma ha. Ana. Allah lawa pag ginadaog bay. Kuyawa sa indaw ti abon. Dapay puruhan dito mo daog. Pugong na sad ni. Ana. Allah. Ano dala po? Side ra ba? Bang, side lagi. Daog dito. Daog dito gimtre gyud. Itan dula bay. Kadto ra gida.